Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta angton pen. Uttar Barbil along Gonesteron along Lialong Kingston Asotum Kachurai Pidet Adim along Lialong Circle Office Lapen Hampang Asotum Pen Chilang Petpen Longli Chirai Longli Lupo Simbon Kibidam Sonsi Puloni Revenue Circle Keparlu Uttar Barbil along Gonesteron along Lialong Pinang An Aningkan Kiding Pen Kingston Asotum Kidolong Li Chirai Pidetsi Patir Pondo Laso potakadam tangani hampang asongatum jisong pisi kepejok pidunji apan bor ipon pen jangmi puni phaing kore trogania banki phuloni circulatum lapen karbi nokbe asong lapen KSYC asongatum puthot bang solong le dimalong palit pidamsi phuloni revenue circle mondol SK atum pen konesteron alongli adakalong pun ponsi alongli adak lakha ponsi pillars som piponlo lasi karbi puluti lapuson ningi si kidukenang sot ajata saya long sitami pusi perang ke thingno karbi nokbia song lit song rong pharpen ning jepon phuloni pen aro ning tikathar karbi anglong ni cepat henang ji karbi cinghonang ji lapen karbi tum thurnang po halaso bang non bangke lahelo karbi kithura lelo lapen karbi ka cepat hele lapen karbi ka cinghona lelo atumi he jong tame ili tum dak langlo dak ili tum song prek jama song tum dolo tame tum ke dake song amen chipu pe pin pen song cepat he pin men jasemet pet dake karbi pu cepat helo hala so karbi ke cepat he pen bangke ako isi pen bangke tum dak bangke ko mane teron hemalong le ko mane teron hemalong le pu penan parta nili tum ka chini ke lake karbi along le punang chini lo hala so karbi along le komane ke chetum cherai bor ijet hala bang so karbi along le long si bang thiri pinchong desi apo ki thi bang si dak karbi along le thek dak si me ka che plong dak si thiri ka pinchong de lake karbi along le chadi apo si nili tong birtanang le lo hala so birtanang le teng ben si nili tong uttor barbi long bang hai he nang tong hai he karbi tum arenge so dim lo la si kon bakma puri tum chepat hasi ing thin cherot kut si pini dak uttor barbi lo tum an sinange tong joini pen ni phini phobe ni tum e phong nange tong pen bangke circle office ponoi council atum ponoi law and order tum noi isi arpu bange chedeng nang koklo pini bangke laso kache songa le bangke pini karbi along le bang jokpon thuchit lo lason thot laso kache songa tengsi lason thot karbi kache pa the lason thot karbi kaching hona tengsi ilitum pgr lapen vgr long bangta eviction bang chunbek na bola ben chunche pulote halata karbi tum thurpaksi erset prung sen ar jap nei Tela song bong long pra jasemet pet ke long lielam kisino no padu sike karbi tum kasar lang padulo lasi hala solong bang no jasemet pet bang ke non teron hemalong le joklo ing jai hemalong le da joklo ing hi hem nane teron hemalong le da jokpo lason thotsi nana masi tum la long le lam kidona che jokpo la hello isi bangke karbi atum kache song karbi tum kar jap lamen kache pat he party song dhrom che pat he pin pen kar jap aleke la hello che theglom lasi ning sidona ilitum ning sidolo te kiun e dedi alam ave ning sidolo te karbi tum long le phelang kache long le dedi alam tabla pen ke hai he dedi lam tabe lapen la so long bang non lang nang ple pini bange teron hemalong long le bangke je song ra pen la pu thur pak pen kache song joini bang pini long le ke jok phun lo jok phun lo karbi long le bang chelong lo la bang choro lo pini karbi long termas council kachari tumhara konani ki tumhala da ning sam lo choro lo circle office tumhara choro lo law and order ma chor sita me lapenan par tame pini halaso kache songang dengda pini people dak uttor borbe tum thur pak pen polo bang nang koke atoya ni dak departmental jong se ada kaprek sai khia tum jong do peto pini alang tum chini alang tum thur pak bang nei ke ni tum dak ke bang nei bang kali along long ke bang nei bang kali tami tum dak thur pak bang nang koklo te poi phit me alang tum pini la so long le bang dak non pun lo pun e jat esi long le bang pa jok pon lo la so long le bang dak ko an ma dang an bang ke keche ke bia kulat do an ke dak tong japong ton ta hala bang lo ning kang sam nai la pen ko isi pen bang ke ili tum no adjustment pet la so ka che song bang ke karbi ka cepat hisi non bang che song lo prek jam hampang tum ben adjustment pet karbi cepat hisi che song lo pini ili tum lapenan parta karbi tum long ake chok che ning ki duka bang lapu karbi atum non isialam ke karbi anglong long komade long dampak thurpak ki phlung nam jat dam pokya phrang la so tomon ke ni theklong lelang tanon ong dung song jat tum bang isian ni ang thin ke thepen isiang deng bang pini nang kap lo nang bar lo chetong lo abari me misikit hodon abangphu sarim teron lapen arisang ho atum pen don troxike prahini ahamtun atum aphl sialo kaching bedu Nijang Karbi Anglong Chintong constituency rong jangpong Sersalu aklamalong APHL siya song ahin pen 6 sidul awareness lapen mass joining amay kang nipon Chintong APHL siya mai phu
long kiram terona hin pen mai chari ponsi alhi pachini pon bang so phi mai ki phalam thi jai pon lapen alhi sar po man pen jai kathar kursing timung samson teron lapen pinangan man ki dotum chitong dun lapen kiram tang chin thong constituency along EPSL song pen MEC ki thodot abang phu sarim teron alangli lapen arisang ho pen don troxike prahini ahem tunatum BJP Congress ASTC lapen kaprek asong pen GOC EPSL song along chipok dun si jako chipidun renti lapen bang so mai long kidam tang hot chin thong constituency long EPSL song pen MEC ki thodon abang phu sarim teron pen BJP song along kidoduna hot ningkang sam sialam the sitame rata tumpen chithan pon sarim terona hinpen rada phan ke pachini ke lapu hendo BJP song laki isi rada phan ke pamang hua party BJP along jongsi dodun polote chobayalam than theknangji jongsi chobayalam than thek thelepute BJP along ke leaders manuni lapen rengdunun ipo alam setame rada phan than pachini po lapen kiwangji arni ke APSL songolong si thir thipen dodun vet popasi rada phan than pachini ponsi birta nangpali amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news Ini nilitum dak megendo alam atepi gela hello BJP along pen family porial troxy kebrahini ilitum APHLC along nang join to the congress in do anpare BJP iselo troxy kebra isi ke BJP lo la pen ke aprang ilitum along CC committee president lo alangli sar im teron akahai alang lita BJP along ke kacumat ke dorlu pula la da ke thang kapachu bei sai se titi kapachu bei sai se titi alang li metang masih pini ningjelo la si alang li itum APHLC long nang che voi dung tu at nang che roi dung tu at la pen non ke APHLC ke chin thong tu ke ma thanang nelo la ke hai vek ke tek lor ka chinni ke halal tum BJP an chot lo pu ke hadi hala bongo sena bihar sena tum hanta choi hom thorong pa ying choi krei ti tiar kom ahut pen usi arjulam la pen ha nilip ana tu pen nat ni pen munit BJP thak si wan po dak nang pe klang po titik dang amasi aja tungge la abatai along putu pa cikup dun tu ong amat ka selet tu lo po an lo la BJP to ma chomata hadake tu APHLC muni ke dun de lo la ke teklo ki dun de ong si kumani limestone kumani stone quarry pi nita kangkir pi ka do ka veta ke claim lo pi APHLC to ma non seta iko seta la tum glass corner pan ke inkir hai he lapen hala ko boy bandar Hanuman bandar ban inkir hai he lapen ke hala bongo sena Bangladesh pen ke wang lag isira suri trokep Hindu Bangladesh tumpu NRC long amen ka vetu NRC long amen ave pulote lagi India so galilo hala to manda plung hai he Karbi to mana ki plung hai ke eviction ne Karbi to manda claim la pen garo to manda claim la naga to manda claim boro to manda claim eviction no bangke sita bongo sena Bihar sena to man ke lage ari che kop dop w itu mas CM to ke hadi claim here lo kapre lo puyo Ingdeng thongkep sokar biduma hining kanesek rongaji kepamanpon sokar bijutang juba chingthora songotom pen pater pipon sekarli tang horen terang aklam dokmoka jaljuri terang arong along ingdeng thongkep sokar bi duma hining kanesek rongaji pangchengpon lason sipini kecheng siani por phai hinia por pen reception committee atom pen delegates artists lapen judges atoma phandeng pon pen por phai ke thom pen horen terang arong asar rutis terang I hin pen donri ingpu pon lapen advisor reception committee jiten tokbia hin pen cultural hall ingpu pon lapen reception committee kongchunbang suggest teron I hin pen delegates camp ingpu pon lapen solang do karbiara lapen tebok te rayara do ana phantami nang dun pen do mahi rongaji nang lang don pen aleralon nang pidun poposi reception committee atom pen chuningri pedopon pini dago jaljuri terangarong pini dag do mahi kiceng siani lo
labang ke ningkan tongkep ke pleng lo la so plang 1972 anengkan sigido cheng lo domahi ka program hala suhut bangke presiden labang ke jonel ronghang sigido angke secretary bangke kedon pro alang li sigido alang li tumpup dikharu wadim si ki pado cheng lo la so phi asap kang ton dokok lo angke la 1999 pen aku cheng thulo la si penengan bangke thongkep angdengan lelo lalu domahi nge peneng bange kopai kime pu si punang kokpo dak ni litum dokmoka wadim jaljuri arong dak si peneng bangke ke pathir pon lo pol Karbi Anglong program lo lasi non la ke bai delegate satu manta akhir jumi ke hangpon pilo jate jana alang litum ta mesen pendak cipate dun long lapen kido kitak sata niltum langpon pamilo aru niltum reception committee hoy niltum langpon pamiji lan se mesen pen alang litum sata cipate dun pen ajar pen alang litum ta arong abong pen dak pen damlong ji pusi matapon lo anong eseta alang litum longpon ji pusi matapon lo la domahi pu program la so program mangke bang khai tum busita la spring season lo pupu he kopi pu manute bokhonto apor pu bang khai busita la खेती पिने खेती बाती केलमदा रफी रिट गिनong पिने बिना lahai केलमदा रफी arong abhong pu laso asistem bang akhai tum dadu lasia bihu puseta dolo bang akhai puseta sondodu lasi ili karbitum puseta la domahi pu aso program bangela la hidia company bina lahai chunde rafi aning karong pinibna lahai pensila so program mang padupon lasi so program long mangke la minang inding sumpor lo la pen alama lun lo la pen cipate pinibna lahai dupon lasi lahai bang ginang sot pipon ma elitum pirthelong doi punuite baki doji aphan kidonei phan bangke elitum apor bangke tum aningarong nimna talaita cipiponang kok ansi pithelong ke munitum kisulitum tek lasi nili alam the bang elan arji pading oel depo lasi alam bang elahelo da nithoma farman si da so domahia program ke padopon lasi adokawe arada tum handa tebok tarai adokawe arada tum handa chuning rilo je nalitum seta da wang pen aningarong inibna lai na cipidun longpo ba nalang dunoi na sini dunoi son ma na so program bang ke claim pon wancolo nilihin pen Hanjang Langso Dairy Farm along Lialam Kia Patak Hanjang Langso Arada Tumpen Torpak CM Dr. Tuliram Rong Hangalong allotment ke andam Hanjang Langso Dairy Farm along Likidam Tang Parokresir Kebra Troxi Kebra Poaning Kan Society Pen Rai Ponlo Lapen Kidam Tangani Dairy Farmer lo Sai Kachutiki Jia Panta Mondo Latum Pen Hanjang Langso Arada Pan Choklem Nonpu Ajo Hanjang Langso Arada Tum Sai Choklem Bomlo Bontan Nona Porahud Inut Parvoti Modi po abangphi Dairy Farm Arlo Nilong le lapen Pata Tadopu pen Ajo Parvoti Modi lapen Hanjang Langso Arada Tumang Bong Chihuri Sai Asonsi Dolo Bangso Dairy Farm along li laki kidam tang Parokresir Kebra Troxi Kebra Poaning Kanpen Fusar Pisar Atum Kirai along li laki Nitum Hanjang Langso Arada Tumsi Long Wek Nang Jipura Karbi Anglong Tanamos Council CM Dr. Tuliram Rong Hangalong Sai ke claim long Jiapan allotment and damlo Lapen CM Rong Hang Asang Ho Ahin Pen Satami allotment pidunlo Lapen La Solong li laki Nangli Tumsi Long Wek Pupup Hansi Ning Pat Hedunlo Jangmi puni phai ingkora phorni rongkethe Karbi Youth Club atumben pator piponsi Summer Football Championship 2025 pathu pangchengpo
lakhain ko rehini seropathare misi constituency ke paro number adorsu pathua klamalong rongke the Karbi Youth Club RKYC atum pator pi ponsi Summer Football Championship 2025 pathu pangchengpo son si kicheng si pathu chipate pon rongke the Karbi Youth Club pen thongnokbi English High School bonta RKYC atum ke pathu memu chota jo bol pumpho thapen chipai pondalu aduntu ajai mekalong alihisar poman pen VDC chairman Simeon Rongphar XEM VDC chairman Khirambe Jagannath Bay SGB Jameson Timong president KSA Borchan Bay GB Anparta manpeng kido kethigidingatum chetong donsi aliralon pidu bangso jai mekereng pon athepi lake non malom rake hormu kichu kijum put pen kachipajok mate kaching rai dun thek chi aphan anparta anti social element pen kachipaheloji aphan jasmet non ki thurmi risoi jak mate uwe ki metum okpran mesen ji aphan pu matha pon bangso jai mekereng pon pusi RKYC mai phukolapsun rong pi pen kachini pon news text report Karbi Anglong news